Long live song. Long live song. President iklo. Ke pachini angdeng la-an lo. Mo dolang pute ako mo pule chepachini, chepachini angdeng la-an chepachini kok lo. Kardom. Tangte ilitum Borsing Timung pen ajok, inut pen inut ilitum kali aphan pachini-etlo, non abangke ilitum. Lapen Rita Kramsapi, alangli aphan pen lasi aphan si tonai tanglo. Lapen dotunang. Lasi non abangke, alangli pachini abang abangke labang lo, mo dotunang rong te, ako pachini pon thunang. Nangji apotlo, ta vangvedet ke. Lasi dak Habe Kro arong abang pusitame nanglitum lam marek tintedet nangji don atum. Ladak alangli dalal nangchem tahai kachepahai kepha. Non MP aticket alangli si kelongji angring do Congress pen. Ta lake kelong jongjong lo lake kerem aticket si ke kelongdunpo alangli ke. Lasi non MP election ke ilitum ajai Kathar aphansi haipo lapen haivekpo lake. Kopi apotsi haivekpo pulo, athe non APHLC helo Karbi Anglong along ke political kedo-an angbong pen jakong kethenei lapen aron kethenei asong kota ke APHLC helo. Madu nang khang lo ke. Pini Congress atum BJP atum jong hile nang arbo, J I Kathar ke Christian, J I Kathar ke lason le pule nang khang sitame ilitum kroi un-elo, kroi un-elo kedi. Athe pi apotsi kroi un-elo puke, ilitum kedamtang iru Semson Sing Ingti ahut ta ilitum aphan nangpanvelo. Iru Semson Sing Ingti ta Karbi akhei aphan nangklen apotsi ilitum ke ladak BJP Congress along ke keche aso aphan si kepathe. Apotsi ilitum kachesong along le dun nang. Halaso kachesong along ke ilitum Karbi Anglong along ke ketheknei mate aron atang kachininei laso kachesong nangkejapon pon ke J I Kathar henlo, lasi J I Kathar along ilitum chelang dun nang. Ilitum neli kepu. Pela ko neli puthlo. Ilitum BJP Congress along ko-ansi bang amurti bang aphoto kardom dundet ko sa. Apotsi ilitum methang akhei anokbe anokbe alangli arjuje aphansi, BJP pen che-opo che-opo ahut ta neli chingkilang. Nangli jongsi BJP pen che-opo pulo tangte Congress ta dun nangnelo, APHLC along le vangve nangli. Ta vangve alangli. Pi pulo vangve ke alangli tame inut keche aso aphan kepathe abangphu pena. Ilitum akhei aphan nangklen pidi abangphu kalidet, Joyram Engleng ta. Kirung pusi non a-form keron loklo, nangli hem arjon ko-an lo, arpan ko-an lo pu. Ake development kali lake phobat po bo non tax kechipiji ke. Kali ma kalang? Hala nelitum Lumbajong along ke hedi. Ho pu Dhansiri, kiba Borlangpher apar dat ke he. Hem keduk o ma. Ake nang hem bijon ko-an do ko. Chainong jon ko-an do pu lok si non along ke survey. Pamane hala tax nangpinoi pu alam lo ke mati. Ake poka hem building ahem abang ke per square alongsi 1500. Ake lapu pulote chiklo jongsi 30,000 bak le rogi. Iho mahem. Ake kecha ahem abang ke per square along 500. Lata nangli 3000 phli bak le rokji itum non ason, ho paret parat ahem ta. Ado latong development lo mati. Ereng nangilum akam lo lagi. Lasi Bekro PS along nangtum APHLC amei atum pen mei kangni aphuthak kopi risi pini mei kangni lo, bangso alam than mei ma? APHLC mass joining program lapen awareness program Sixth Schedule to the Constitution of India aron ateng pensi pini ladak mei chiklo. Ladak pini APHLC along BJP pen nangdunlo, lapen Congress pen nangdunlo, lapen Independent pen nangdunlo. Lasi ahokpet kejapon akehai J I Kathar sir alangli ingthiret lapen ingtangkring pen alangli Constitution alam alangli chini pame pusi rong along atok ano kethan dam kachepaduk kachepaduk pen ajoine si pini arni alangli along ahok asong sapo along pini APHLC alongsi la BJP, Congress, ASDC kadokave atum sitame arni arni nangchesongdunlo lapen mass joining lo lapen amethang aparty ke ahok kali pu mathasi, khei apharman kali pu mathasi, pini arni sitame rong asar pen sitame Congress pen nangjoindunlo. Lapen pini ladak constituency Phuloni Habekro along chot kalisi ha Bithung Tuliram Ronghang CM alangli rong pen amatsi haladak pini mass joining haladak ta pini padolo. Lapen nelitum thekponlong, sonsi APHLC along ke batai tin le nelitum dun seme sonsi mass joining mate nanglitum along kachepa-okdun lapuson thekponlong. Bonta ruling party along lapuson nelitum thekponlongle. Lasi nangli ahin pini puponji ma labangso aphuthak? Ahokpet alam lo, lake Arnam ahirjume binong lo, athema ilitum aphan Arnam i-ingjinsopi, lapen ilitum ke ladak i-inglong akhei. Ha British adin apen sitame ilitum aphan amethang alongle pachedolong nang pusi British adin ahut pen